Namar kijing ber kijing tenju ki babon bha bala hab an mat de kinong tre jo katana ka koi ka khia ringkat ber ki bor panyai district hak be de be jaka khmi binya ki riu pai ba ki barung ba mi chapo ka jala menglaya khamtam ki tu ki bayai leng ba kani ka jala ki bor district kari boy hadin ka jing batha ka sarkar jala klapan kan ria no ga jaka khmi binya ne ka screening center ka badan tamil kuchi khalai mer shikawai par ka jaka ka ba ha po pot usam jo ga jala hajan jingking bernihan Laban kado bakate ke jaka kami banyak kabla dan baro shikata hatamul kuchi khatlai mer nadu balapan kiwin ke jingpang COVID-19 kadehi ke jaka kabarang ha po por usam ke jala Assam badai namar kani lami shibun ki jing ujon ki pai ba nong shong ke jala Assam hakite ki jaka barkum juru de ki bor ka sarkar Assam Kumta la shemya ka rai pen kan ria noi kani ke jaka kami banyak ki pai ba shakade ke jaka kabadan hi po por usam jaga jala Meghalaya La pelong sendonia kani ke jaka kum ke semi permanent COVID-19 screening center. Hadir baka sarkar kala temu ba isna ya kani ke permanent semi permanent structure ko bapiri mentah hadir. Hadir bekila perkhat kumta na kaliang ke district administration kala haban shift no syakani ke jaka ke balong hapo ka state lajong number ba ko wei ru ka jinge ka long ba haka tu ka center bangidan bro shikata kadega number 1 kadega jaka jongki Assam ka baar ka long ba nadu nang tu khatlai mile hadu khatsan mile ka baar mile ki dan ki nong nong jong Assam te ka penthut dia ka lek kawan ke jongki namar man ka por ba ki mud ban lek train lekta ke ki brik basa hang tu ki dan hajar ki bang ki haban lek ban wan man ka sini te nang tang daw kani kala pen long yoki ban ujor chaka sarkar ko jongki bat ka kila iya ka chi jongki bat kumjur kila ko shani sila ko chaka district administration bat kumjur ni chaka government ni te nang tang daw government kala tha ingi bangin shift no chaka ni ka Meghalaya side Hak je kren bakirang ba officer ke district ke bakintub ikong RM Korba DC ke Riboy ba N Lamre Superintendent of Police Dr M Mauri District Medical and Health Officer kilapun pa ba wala ke ni ke jaka ka bathamai kalong ka bakham khim ne khap nya andre kalong par ke jaka ka babiang ha ka bala ban te la ka mi ke jingruk tu jingi brio ke barabar ke jala Kimi yo ban pet kat bomon gibri te ha kata kaliang nilai yo ban check bhai gibri barum ha state jami tata di ka advantage point jingye hite kalong ba namar baga khapnya kala bandon khindiat ka jinglum kali dan ga traffic jam te ya kata ngin haban ya penbai hab ya kaliang SP ru ila ya det ya kren mentan bangin ya stop no ini kali khindiat ngin pelai khindiat nanti nane kena bakan nomblok kanega jingkian te kata ngin man kasi kadega khma ini haban ya persang berkemai Kilapun te bru baya kani ke entry checkpoint las dangun pinre kampura mentaka sngi ka khanyo trek unaila aja arpo barha ka be dei par bar ke exit point ban khmi ki tu ki bami shabar ka jala on sara no shen hajan jo kani hi ka jaka khmi banya kabran hakmat ke jingking bernihan Dia shift na dong sidong mentaka si te ka lalu menin ni ka function normally hang ni de wala da ka khamkim khindia nei ya ban just ka dan kam support dit ni la deployment ha baro line teli ki jaka exiting entry but hote umling ro obi brechang kai so in la dable na do ba kapan tari ki maten yo order la ya le ni ya ben ta kan ya ben mat La pente bru bana ka banta ki trok ne ki kaliret ki bucket ki marba madi ki be ki mar ki mata ki burung shaka jalla ye ki baro on sakmi bnya ha ka jaka ka badan ha umling ka bade ka khrdap ka ban khmi ki kali ki burung shapo ka jalla Meghalaya kabla tep kum ke incoming way bridge exit point ru rukumba bro iskat tu kadan lang batni hang tamal kuchi hadu menta asni kadan tang dani tamal kuchi tang balong ba nilashna hang ni hajan jongan ni ka location jongi menta te yakatu ni shift na apo ar laisni te kuma bi ingi la ong batai tingi ang baka karit ba kani ka hang ni so hang ni ki wanting hi kali balik transit sigi ki state north eastern state but kumjuru iki barum hapo Meghalaya iki truck iki pick up ni divert ba yaki ban le umling man report hang tu kumbala batai SP mentan